Ajaran kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid daraini amin ila an qala wa thaniha yang ari anu kadua tina eta sapirang-pirang syarat sahna wudu. Jar yumain eta ngalirna cai ala udwin kana anggahota maghsulin anu dikumbah fala yakfi maka teu cukup naon ayyamussahu ngantelan kana eta anggahota naon al-ma'u cai bila jarayanin kalawan tengalir li'annahu karena sanyana eta ngusap tegas nangan telan cai la yusamma eta tedingaranan eta ngusap waslan kana ngumbah wa salisuha jeung ari anu katilu dina syarat-syaratna wudu jeung adus alla yakuna eta henteu aya alaihi eta tetap kana eta anggahota ay alal udwi tegasna kana anggahota naon mughayyirun anu ngarobah lil ma'i kana cai taghayyuran kalawan barobah dharran anu ngamadaratkeun kaza'faranin secara mina
anak Ja'faron wa sandalin jeung sandal khilafan halna beda pendapat li jam'in ka sagolongan ulama wallahu a'lam bissawab ilal marji wal ma'ab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim, amma ba'du. Kita sekalian bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ungkapan alhamdulillah, dengan ucapan alhamdulillah. Masih diberi oleh Allah nikmat yang sangat banyak yang tidak akan terhitung kenikmatan dari Allah yang diberikan kepada kita, terutama nikmatul iman, nikmatul Islam, nikmatul ihsan, juga nikmat diberi usia, juga nikmat diberi kesehatan, juga nikmat diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, juga nikmat dijadikan umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedikit yang bisa diambil dari yang kita pelajari pada saat ini, bahwa kelak di akhirat manusia terbagi dua golongan. Ada yang digiringkan oleh Allah ke surganya Allah, dan ada yang digiringkan oleh Allah ke nerakanya Allah. Sararea rek baralik ke akhirat, mau tidak mau pasti kita akan kembali ke akhirat. Itu sudah kepastian yang tidak bisa ditawar lagi. Ondangan anu teu bisa ditawar mah eta hiji. Ondangan mahal. Aya di ondang ku adzan mah bisa engke heula. Osok ke heula dara. Osoknya hayya 'ala shalah ke heula gitu. Jadi urang mah ngajawab teh hayya 'ala shalah teh ke heula palbe. Ya gitu. Di mana-mana diondang ke kumalakal maut geus usumna balik teu bisa ke heula. Tidak bisa, geus usumna balik, rek siap, rek teu siap kudu balik. Rek kumaha cik sok? Leuheung lamun geus siap. Urang dititah balik ka akhirat teh geus sih? Leuheung. Kumaha lamun can siap? Sok rek kumaha? Allahu akbar. Oh, ti ayeuna urang teh teu apal balik teh teuing isuk teuing page. Kita tidak tahu kembalinya kita ke akhirat, ya, apa besok atau lusa, ya, kita pasti akan kembali, pasti, ya, pasti akan kembali. Nanti di akhirat itu digiring manusia, orang-orang yang bahagia, yang membawa iman, yang mendapatkan ampunan Allah, digiring ke dalam surganya Allah. Sebaliknya orang-orang yang kafir mati dalam keadaan kufur. Dia matinya dalam keadaan kufur, tidak membawa iman. Sudah tidak ada lagi harapan.
Kalau orang matinya tidak bawa iman, sudah tidak ada lagi harapan untuk mendapatkan kebahagiaan di akhiratnya. Na'udzubillah min. Maka kita wajib berjuang mempertahankan keimanan kita, keislaman kita agar terbawa ke akhirat. Kemudian ketika dikiringkan orang-orang kafir ke dalam neraka Allah, neraka jahanam, wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara. Kita nggak tahu akhir umur kita ini, kita nggak tahu apakah sudah ada jaminan pasti kita matinya bawa iman. Wallahu a'lam. Apakah sudah ada jaminan? Oh, neraka bab neraka kelaka peureum. Teu sieun ku seuneu. Seuneu keur nyaritakeun seuneu peureum. Lamun panggih jeung seuneu rek peureum. Nah, hayu seuneu neraka mah peureumnya. Nah, ada ya keur nyaritakeun neraka nya. Urang sing sieun ku neraka. Kita ini belum ada jaminan. Siapa yang sudah ada jaminan kita? Belum ada. Apakah kita pasti ada jaminan masuk surga, selamat? Wallahu a'lam. Cuman Allah sudah memberi tanda totonden, ya, tanda orang-orang yang calon ahli surga dan tanda orang-orang yang calon ahli neraka. Tinggal lihat ini tanda atau tidak, gitu loh. Tanda ahli surga itu ada di kita atau tidak? Tanda ahli neraka apakah ada di kita atau tidak? Ini yang kita lihat, cermin, kontrol, koreksi, bisi urang. Ayo tanda ahli neraka yuk, kalian bisi aya di urang. Buru-buru di ayeuna omean. Leungitkeun eta ciri-ciri panggeusi ahli neraka. Efek teh eueuh tanda ahli surga teh buru-buru teangan. Ku urang pigawe tanda-tanda ahli surga. Sudah ada tandanya. Siapa yang menjelaskan tandanya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah menjelaskan tanda-tanda orang yang akan bahagia dan tanda orang-orang yang akan binasa. Ya, tinggal kita kontrol masing-masing. Di antara tanda orang celaka yang kelak celaka, di antaranya adalah orang yang dia tidak berusaha mengobati penyakit hati, cilaka. Maka dikatakan tadi dalam ayat Quran, fabisa maswal mutakabbirin. Ya, penyakit hati. Neraka itu tempat jelek yang sangat jelek. Allah siapkan untuk siapa? Tempat kembalinya orang-orang yang sombong, nugu medek, geus disiapkeun neraka jahanam ku Allah ke di akhirat. Di mana urang, di mana jelema gumede teu daek tobat ka Allah, teu daek usaha ngabersihkeun hate dina gumede, sing sieun geus disiapkeun jahanam ku Allah ke di akhirat. Tadi kita baca ayatnya. Fabisa matwal mutakabbirin. Neraka jahanam itu Allah siapkan untuk mereka orang-orang yang sombong di dalam hatinya, yang punya penyakit sombong, itu penyakit hati. Nah, di antara tanda orang yang akan bahagia kelak di akhiratnya dijelaskan dalam kitab An-Nasaihud Diniyah halaman 79. Al-Imamul Haddad radhiyallahu anhu menjelaskan, wa'lam anna unwanas sa'adah. Ketahuilah oleh engkau akan sesungguhnya tanda-tanda kebahagiaan. Tanda apa? Bahagia. Tong nunutan wae, kumaha teh rek bahagia teh nunutan. Nyaring atuh. Usum nyaring nunutan. Usum nunutannya aya usumna, aya usum peureum, aya usum beun. Tong lepat wae santri, bangun.
Anna unwana sa'adah, sesungguhnya tanda kebahagiaan, ayyuwafiqallahu al-'abda lil 'amali salih fi hayatih, adalah memberi taufiknya Allah kepada seorang hamba untuk melaksanakan amal soleh pada waktu hidupnya. Dina keur hirupna teh dibabarikeun ku Allah pikeun ngalaksanakeun amal soleh. Nu kitu ciri calon jelema bahagia. Amin. Mudah-mudahannya urang sing kalebetkeun. Amin. Mana amal soleh teh? Ngaji teh amal soleh. Kadi sing alus niatna, sing sae niat, perbaiki niat kita hadil majlis ilmu ini amal soleh. Satu langkah yang kita langkahkan ke majlis ilmu dicatat ibadah setahun. Satu langkah itu. Berapa langkah Mang Oge dari Batu Jajar? Ya orang Batu Jajar, Mang Oge. Sabaraha langkah ka dieu? Tuh, geuningan. Tuh, Cihangkorah. Sabaraha langkah ka dieu? Tuh, ya alhamdulillah. Semakin jauh semakin besar pahala yang dia dapat. Satu langkah sadampal suku dicatat ibadah 1 tahun. Panitia hampang piraku berat, ngalengkah piraku berat, hampang deh, hampang. Mudah-mudahannya sing hararampangnya ngalengkah karena kasaya. Ya, ini beruntung ya, keberuntungan untuk kita. Alhamdulillah. Kita bersyukur, terima kasih kepada Allah sudah dimudahkan kaki ini ke majlis ilmu, mudah-mudahan diberikan istiqomah. Karena tidak mungkin dicabut oleh Allah, tidak mungkin, tidak mustahil esok atau lusa dicabut itu nikmat oleh Allah, tidak mungkin. Artinya mungkin akan terjadi, mungkin akan terjadi. Kita belum ada jaminan ya. Mungkin akan terjadi dan kita harus berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah berikan istiqomah kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Yang pertama, tanda orang yang bahagia itu dia diberikan pertolongan, pitulung ya, pertolongan oleh Allah untuk melaksanakan amal saleh ketika hidupnya. Daai geus maot mah kabeh paboro-boro kana amal saleh teh. Geus maot mah kaos kurang pa boro-boro karena duit. Wayah kieu di dieu aya nu ngabagi duit pa boro-boro moal. Kemudian pa boro-boro moal. Wah, pa boro-boro. Nya apal be? Tong gede teuing lah. Unggah isuk di dieu dibagi 1 juta ewang. Kira-kirana eta jalan pinu moal. PRW. Wah, riweuh eta PRW. Nguruskeun jamaah rek dibagi duit ya. Pan ayeuna mah paboro-boro teh kana naon? Duit. Peuting, teu nyaho peuting, lamun digeroan ku duit mah nyaring. Rek protes moal lamun ayeuna rek bere duit peuting. Moal protes. Jam 2 peuting Pak RW. Ka dieu yeuh duit cokot, rek protes moal. Rek diingkekeun moal. Moal kana duit mah. Tita huda gue tahajud beda tah ya, beda judulna nya apal be itu tak engke mah geus maot pa boro-boro teh kana naon? Amal saleh. Duh pa boro-boro. Kata ulama kalau dihidupkan kembali orang-orang yang sudah meninggal, maka pasti mereka akan berlari-lari, berbondong-bondong menghadiri majlis ilmu, karena sangat berharga dan besar pahalanya majlis ilmu. Kados lamun dihadirupkeun deui anu marawa. Andai kata yang sudah mati dihidupkan kembali oleh Allah, maka pasti mereka berbondong-bondong menghadiri majlis ilmu, karena sangat besar nilainya hadir di majlis ilmu. Kacida pisan gede kauntunganna hadir di majlis ilmu. Nek nangan naon urang di majlis ilmu, hampura geus disiapkeun ku Allah. Ampunan sudah disiapkan oleh Allah untuk orang yang hadir di majlis ilmu. Butuh teu kana hampura? Kita butuh ampunan Allah, butuh. Majlis ilmu sudah disiapkan.
orang yang rajin istiqamah hadir ke majelis ilmu, maka semua makhluk Allah yang ada di dunia ini semua memohonkan ampunan kepada Allah untuk orang yang hadir di majelis. Malaikat yang tidak terhitung bilangannya, semua malaikat memohonkan ampunan kepada Allah untuk orang yang hadir majelis. Rahmat geus disiapkeun ku Allah, hampura disiapkeun, segala keuntungan aya di majelis ilmu. Dak lamun urang teu ngaji teh rugina ge teu kagok. Rugina teu ka? Lamun untungna ge teu ka? Teu kagok untungna, teu kagok rugina. Keur jelema nu naon daek hadir majelis untungna luar biasa. Asal niatna anu omean we niat urang. Sing karena Allah tong aya tujuan anaon, tong aya bau-bau dunia lah, tinggalkeun bau-bau dunia. Ya urusan dunia mah itu teu diniatan ku Allah dibere. Urusan dunia ku Allah dibagi dibere, dibabarikeun, teu kudu diniatan. Pokona maniat lillahi taala we. Urusan dunia ke sagala urusan lancar kabeh. Kusabab urang anu ditujuna karidho Allah. Jadi kita harus memperbaiki niat. Ya, niat kita perbaiki, nanti beda. Akhlak kita menjadi berubah. Akhlak kita menjadi baik, hati kita menjadi baik karena baiknya niat. Ya, perbaiki niat kita di dalam mencari ilmu. Pasti akan beda, akan berubah kelakuan kita sebelum mengaji dan sesudah mengaji. Asana memeh ngaji wani doraka, ayeuna mah mikir heula rek doraka teh. Mikir heula neraka sia. Oh, rek mikir heula teu jadi rek neraka teh. Nah, ini berkah ilmu yang bermanfaat. Dari mana ilmu bermanfaat? Karena niatnya baik. Kahartos. Kemudian wa yuyassirahu lahu, dan Allah mudahkan untuk seorang orang tersebut amal soleh. Allah beri pertolongan dia untuk mengerjakan amal soleh dan Allah mudahkan untuk melaksanakan amal soleh. Di mana dimudahkannya? Ketika dia hidup di dunianya itu. Kehidupan di akhirat mah kadet nya pa boro-boro engke mah. Karena pa boro-boro hayang bagur, pa boro-boro hayang ngalobakeun amal soleh. Ngan lain usumna. Bukan musimnya. Ya, di mana-mana geus asup ka alam barzah, lain usumna amal soleh eta mah usum narima gaji. Lain usum gawe lain. Usum gawe mah ayeuna di mana? Di dunia. Usum gawe mah di dunia ayeuna. Usum ceurik jeung ceurikan dosa di dunia. Usum kaduhung kana doraka di dunia. Usum tobat ayeuna di dunia. Di akhirat mah kari narima balasan ti Allah, narima gaji. Geus digawe rek menang naon ke di akhirat teh. Dah eta nya aya usum gaji, aya usum gawe. Itu tanda orang yang bahagia. Wa unwana syaqawah. Nah itu coba kontrol masing-masing, apakah tanda ini ada pada diri kita atau tidak ada. Kontrol masing-masing. Jadi tanda kebahagiaan seorang, dia diberikan pertolongan oleh Allah untuk melaksanakan amal soleh dalam masa hidupnya dan Allah mudahkan dia. Boga duit teh hampang keur sedekah tah ciri jelema tibang jangan mah kitu tah. Boga duit teh hampang dipake ibadah. Eta ciri jelema pibag jaeur. Boga motor hampang dipake ibadah, boga mobil hampang dipake ibadah, segala rupa teh hampang dipake kana ibadah, kana amal soleh hampang. Awakna, letahna, ceulina, segala rupana, socana, ya, hampang kabeh awakna, kabeh harta bandana diangge ibadah. Mudah dimudahkan oleh Allah untuk digunakan ibadah kepada Allah. Itu tanda orang bahagia. Mudah-mudahan kita termasuk, amin. Termasuk orang-orang yang bahagia fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, tanda orang yang celaka. Nah ini kita harus waspada. Bisi urang, lain bisi batur. Bisi saha? Bisi urang kade ya, kontrol. Wa unwana syagawah, tanda kecelakaan seseorang. Sebaliknya, alla yuyassara lil amali salih,
dia tidak dimudahkan untuk melaksanakan amal saleh, disulitkan untuk melaksanakan amal saleh. Hese kada hade teh, pagi jeung hade teh hese, letah dipakai hade hese, soca dia pakai hade hese, suku pakai ngalikah kana hade hese, hese weh. Duit dipakai hade hese deui. Itu dipakai teh hade mah hampang, da eta sabalikna. Gitu. Kemudian wa yubtala bi amali su', dan dia ya dibalahi oleh Allah dengan pekerjaan yang jelek. Kana goreng mah halarampang, teu berat, teu hese, gageuleuyeung ibaratna. Perwe ngageuleuyeung. Kana goreng mah nya begitu amal soleh jol nanyak karasana teh, aduh ieu nanyak ieu. Ripuh. Ai keur ngobrol 2 jam hampang, nah ai keur maca Quran hese. Ya, ai keur indit ka pangajian eta sajam gini hese itu. Gejed. Nah, ai nu jauh. Satahun sakali ge kaburu. Ka mana? Ka Pangandaran. Kabujeng, ka Pangandaran, kabujeng ka mana deui? Kawah-kawah kabujeng. Nah, ai ka masjid ieu teh gejed. Tah kadenya bisi urang nu kitu teh. Nalika harta urang dipake sodaqah teh berat ieu teh. Nah, hese kalau kade bisi urang nu kitu nya. So, kontrol masing itu tanda kecelakaan ya. Karek totonen kade bisi urang nu kitu teh nya. Sok koreksi diri urang masing-masing. Kok ieu teh nu aya dina awak urang teh, kalakuan urang teh pibagjaheun atana pitanda picilakeun, kontrol masing-masing ya. Itu dong. Kemudian qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i'malu, kata Rasulullah SAW, beramalah kalian, silahkan beramal kalian. Ieu teh jelema teh ayeuna teh rupa-rupa nu migawe teh. Aya nu milih nu sae, aya nu milih anu awon, aya milih taat, aya milih maksiat. Kan gitu. Di dunia ini, kita hidup di dunia, manusia macam-macam. Ada yang milih kepada ketaatan, ada yang milih kepada kemaksiatan. Kata Rasul, "I'malu, silakan kamu mengerjakan sesuai keinginan kamu, dan itu yang akan kamu dapatkan kelak di akhirat." Apa yang kamu sekarang kerjakan, itulah hakikat yang akan kamu kelak di akhirat akan kamu dapatkan. Naon nu ku urang dipelak ayeuna eta nu rek dipanen ke di akhirat. Mana pepelakan teh eta nu dipigawe ku urang sapopoe. Apa yang kita kerjakan sekarang sehari-hari, dari bangun tidur sampai turun kembali, apa yang kita kerjakan itulah yang akan kita ambil, kita terima kelak di akhirat. Jadi hakikatna urang ayeuna teh keur melak. Nuju naon Mang Tis? Melak. Kita ini sedang nanam. Ada yang nanam kebaikan, ada yang nanam keburukan, tinggal kontrol masing-masing. Untung kabatur we sia teh keur melakoreng, ai maneh batur we dipeunteun sorangan peunteun. Urang teh peunteun eta urang teh melak naon sapopoe teh. Itu perhatikan karena yang kita sekarang kita tanam itulah yang akan kita panen kelak di akhirat. Lamun urang sedekah rek paneh naon ke di akhirat? Ganjaran geus puguh, disalamarkeun tina neraka geus puguh. Laras teu? Bagaimana jaminan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Shadaqatus sir tutfi'u ghadabar rabb. Sedekah samar, sedekah yang tidak dilihat, yang tidak diketahui oleh orang yang menerimanya, itu sangat besar pahala dan keberuntungannya. Sampai-sampai murka Allah padam dengan sedekah sir. Itu karena sangat luar biasa. Terus duit urang dipakai sedekah geus puguh teh ganjaranna lamun bener nih niatna ya, bener niatna, bener carana, cara tina halal dihasilkeunana ya. Jelas
Kalau kita gunakan anggota badan kita melihat Al-Quran, insya Allah menjadi nilai kebaikan untuk kita. Harta yang kita gunakan pakai sedekah, infak fisabilillah, itu jelas keuntungannya. Tinggal kita kontrol masing-masing. Silahkan kontrol masing-masing ya. Kata Nabi, i'malu, silahkan beramal kalian. Kemudian fakullun muyassarun lima khuliqalah. Allah sudah ciptakan surga, Allah sudah ciptakan neraka. Ya, Allah ciptakan surga aya, neraka aya. Silahkan mau pilih kemana, silahkan. Silahkan. Aya nanti keur milih eta sararea teh. Ya, aya nu rek milih ka sawarga, aya nu rek milih ka neraka. Mudah-mudahan urang masih milih ka sawarga. Amin. Sararea sing milih ka sawarga, muslimin muslimat sing milih ka sawarga. Amin ya rabbal alamin. Karena fakullun, karena bahwa masing-masing manusia, masing-masing kita ini muyassarun, dimudahkan. Lima, untuk sesuatu khuliqa, yang diciptakan itu kullun lahu, untuk itu sesuatu, yakni untuk bahagia atau celaka. Ngan aya jalana, ka surga aya jalan, ka neraka aya. Pak RW mau ke Cirebon, Pak RW ke Cirebon dari sini kemana arahnya? Kawetan ka Kulon. Kawetan, yo lain ka Kulon. Pak RW mau ke Cirebon, Pak RW jalannya ke Kulon. Naon Kulon teh? Indonesiana Kulon teh naon? Ke barat. Ke barat, ke Jakarta, ke Banten, ke Lampung, ke Palembang, nepi moal ka Cirebon deh. PRW dugi moal. Kenapa nggak nyampe? Karena salah jalur. Hati-hati. Orang ai judul hayang ka sawarga, ieu melak doraka kade tah, salah jalur. Ya, kade salah jalur. Jangan sampai kita salah jalur. Kalau kita ingin ke surga, jalannya taat kepada Allah, ibadah kepada Allah. Mudah-mudahan ini majlis ilmu, hadirnya kita di majlis ilmu ini jalan untuk menuju surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kemarin telah dijelaskan tentang apa? Adab-adaban di dalam sedekah. Kemarin dibahas 4 ya, sekarang nomor 5. Yang pertama adalah merahasiakan sedekah. Yang kedua, menjaga diri dari mengungkit kepada orang yang diberi sedekah. Yang ketiga, mengeluarkan dari yang paling paling baik. Yang keempat, memberinya dengan gembira hati, jangan cemberut ya, ngasih itu sedekah itu dengan senyum. Semakin senyumnya lebar, waduh, pahalanya semakin lebar juga ya. Ya, hatinya semakin gembira, wah, itu hati itu tambah terang ya, semakin terang. Yang kelima, anta takhayyara li sadaqatika mahallan tazku bihi sadaqah. Yang kelima, kalau kita sedekah, kita pilih-pilih. Cari orang-orang yang memang dia itu ahli ibadah. Ada orang soleh nih, wah ini kita cari nih. Orang-orang soleh, ulama soleh, wah itu. Baik, ulama soleh saudara kita, wah itu. Ulama soleh orang tua kita, apalagi. Ya. Jadi yang ketiga, yang kelimanya, cari orang-orang yang baik. Yang kita, kalau kita bantu, ini harta kita digunakan oleh dia untuk ibadah. Ya, dia punya, diberi harta itu untuk bekal ibadah, makannya itu untuk ibadah. Nah itu cari orang-orang seperti itu. Ya, diusahakan seperti itu. Kenapa? Karena kalau kita memberi kepada orang saleh, maka akan digunakan untuk kesolehan, tidak akan mungkin digunakan untuk maksiat. Tapi lamun urang mereka tukang makanya malam minggu ya, aku mata geus nyaho manehna tukang
Lalu kita tah sedekah nyaho ratu sia teh tukang eut kumaha lamun dipake jang meuli eut tah bahaya ya gardas. Maka kita harus pilih. Lihat saudara kita dia miskin, sudah miskin tapi soleh, ayo dukung, kita dukung, kasih orang tersebut ya. Soleh saudara kita dukung, kita beri. Utamakan seperti itu. Utamakan kalau kita memberi kepada orang-orang soleh ya, karena harta yang kita berikan kepada mereka, mereka gunakan untuk ibadah, untuk beli kitab, untuk bensin ziarah, untuk bensin ngaji, untuk makannya, untuk bekal ibadah, untuk segala amal soleh. Jadi artinya tazku bihil infak, tazku bihil sadaqah, yang berkembang ya, berkembang dengan bantuan dari kita, orang tersebut berkembang amal solehnya itu. Sehingga nah, dalam kitab Ihya juz 1 dijelaskan halaman 220 ya, juz 1 Ihya halaman 220. Di antara tadi apa yang kelima, kita memberi itu harus memilih orang yang soleh, orang yang baik. Di antara orang baik itu ayyakuna min ahlil ilmi khassah, terutama orang yang kita beri dia ahli ilmu, ulama. Atas bapak-bapak misi ayah di lemur urang ustad, entah berek ka ustad tah nya, berek mereka anu aya di lemur urang sok barsihan tah ustad teh kurang sedekah ya, beasna ti urang, naonna kerjajana ti urang. Jadi ustad teh jongjon ngawuruk ieu mah sagala ti ustad ripuh ustad teh nya, tungtungna teu kaburu ngawuruk teh. Karunya atuh sok dukung ku urang mah peperiheuh teu ngawuruk, atuh ngadukung anu ngawuruk. Ieu mah tapi ka ustad eureun ngawuruk. Kunaon ustad eureun ngawuruk? Ieu mirain apakah? Kamarana atuh urang dijada karoropet. Bawa dukung ustad teh atuh. Peperiheuh urang ngawuruk henteu, atuh ngadukung ka ustad anu ngawuruk. Urang kengeng ganjaran ngawuruk. Sanggup urang ngawuruk? Tah ayeuna mah dukung anu ngawuruk Pak RW. Urang ngalah kengeng ganjaran naon? Ngawuruk. Padahal urang teh teu ngawuruk tapi meunang ganjaran ngawuruk. Naon sababna? Urang mantuan kanu ngawuruk ka hartos. Gitu dah. Ayyakuna min ahlil ilmi khassah. Ya, usahakan kita memberi kepada orang-orang yang ahli ilmu, yaitu para ulama. Ya, di kampung-kampung kita banyak ustaz-ustaz yang memang tidak mampu. Ya, biar dia fokus mengajar. Ulah ustaz kabeh ripu eta ustaz teh. Ripu tapi ka eureun teh nyurukna gara-gara naon? Mikiran sapo? Poe sok ukuran diduku. Kados. Wallahu a'lam. Jam 8 ya, mudah-mudahan yang ilmu yang kita kaji pada saat ini jadikan ilmu yang barokah, ilmu yang bermanfaat, ilmu yang mendorong kita untuk amal saleh, yang mendorong kepada perbuatan amal saleh zahiran wa batinan, ilmu yang menghalangi kita dari segala perbuatan maksiat, baik maksiat zahir maupun maksiat batin, ilmu yang menjadi penyebab hati kita bersih, ilmu yang menjadi penyebab hati kita penuh dengan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita semua dipanjangkan usia oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesehatan yang sempurna zahiran wa batinan, zahiran wa batinan, zahiran wa batinan. Dan mudah-mudahan kita semua diberi rizki oleh Allah Subhanahu wa taala, rizki yang halal, yang halal, yang halal, yang banyak, yang mudah, yang barokah untuk bekal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan hajat-hajat kita semua yang baik,
hajat keluarga kita, hajat orang-orang yang berbuat baik kepada kita, hajat orang-orang yang menitip doa kepada kita. Mudah-mudahan Allah kabulkan hajat-hajat baik mereka, hajat agama dunia maupun akhirat. Dan mudah-mudahan anak turunan kita dijadikan turunan yang saleh dan salihah, saleh dan salihah, saleh dan salihah. Mudah-mudahan saudara-saudara kita yang sedang sakit, guru-guru kita, orang tua kita, keluarga kita, muslimin muslimat, mukminin mukminat khususnya Kakanda Kiai Haji Abdul Wahab, Kiai Haji Zainuddin Abu Talha, juga Mang Ating, juga semua yang sedang sakit. Mudah-mudahan Allah beri kesembuhan, Allah beri kesembuhan kepada mereka. Allah secepatnya mengangkat penyakit-penyakit mereka, penyakit zahir maupun penyakit batin. Dan mudah-mudahan musibah yang terjadi di negeri kita, negeri Indonesia yang tercinta khususnya dan umumnya di seluruh negeri muslimin, mudah-mudahan musibah tersebut secepatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, secepatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan pejabat-pejabat kita, pemimpin-pemimpin negara kita dijadikan pemimpin yang saleh dan salihah, pemimpin yang saleh dan salihah, pemimpin yang saleh dan salihah, pemimpin yang diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membimbing seluruh masyarakat kepada jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan guru-guru kita, ulama-ulama kita, para ulama kita, para ustadz kita, para kiai, para ajengan, para habaib kita, mudah-mudahan mereka dipanjangkan usia oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat wal afiyah, zahiran wa batinan, digabulkan hajat-hajat yang baik mereka. Mudah-mudahan mereka dijadikan ulama-ulama yang istiqamah. Dan mudah-mudahan kita sekalian diberi rezeki oleh Allah untuk ziarah kepada ke Makkahul Mukarramah, juga ziarah kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga mudah-mudahan Allah jadikan akhir usia kita dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah. Dan mudah-mudahan hati kita dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala, hati kita disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita semua dan muslimin muslimat semua mendapatkan taufik hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan setiap nafas kita diisi dengan taufik hidayah dari Allah. Setiap nafas kita diisi dengan taufik hidayah dari Allah. Setiap nafas kita diisi dengan taufik hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan pembangunan pondok pesantren Darussunnah Pusat khususnya, dan pembangunan pesantren yang lain umumnya, pembangunan masjid, madrasah, majlis taklim yang lain umumnya, mudah-mudahan semuanya diberi kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala, dijadikan pesantren yang barokah, pesantren yang barokah, pesantren yang barokah. Dan juga orang-orang yang membantu kepada pembangunan pondok pesantren Darussunnah Pusat khususnya, membantu kepada kemaslahatan pesantren khususnya, mudah-mudahan Allah balas mereka dengan sebaik-baiknya balasan, baik di dunia maupun di akhirat. Dan mudah-mudahan Allah panjangkan usia dalam ketaatan kepada Allah dan Rasulnya. Allah jadikan mereka orang-orang yang istiqamah, dan Allah jadikan turunan mereka turunan yang saleh dan salihah. Allah berikan kesehatan yang sempurna kepada mereka zahiran wa batinan. Juga Allah jadikan turunan mereka turunan yang saleh dan salihah, dan Allah gabulkan hajat-hajat mereka yang baik dunia maupun akhirat. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah ila hadratil habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana amin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahlil qudri unsa wa dzakar ma'a ahlil qudri unsa wa dzakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karamah warzuqil kulla halalan daima
بالخير ونوفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر السرآن أكرما ستر واغفر السرآن ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء آل الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرار وعلى الصحب مصابيح الغرار يا الله من فاتkan ilmu kami berilah kami ilmu yang berguna jadikan kami orang yang mengerti Islam pegangan semua beserta keluarga handai tolak tetangga laki perempuan berilah kami taufik kekuatan mendapat ridha kata perbuatan berilah kami rezeki yang halal teman bertakwa penuh pengertian diberikan semua kebaikan dijauhkan segala kejahatan ya Allah beri kami kedamaian hati penuh dengan kegembiraan hutang-hutang kami engkau bayarkan sebelum datang menjelang dosa-dosa kami engkau ampunkan hanyalah engkau pemberi ampunan salawat salam engkau limpahkan pada Nabi pengajak kebenaran pembawa kita sumber kesembuhan jiwa raga sekalian serta keluarganya yang mulia sahabat lampu اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين يا نبي سلام